N daa kpe a mi na ka a nyɛla n yaa paɣa, amaa zuŋɔ dabisili ŋɔ, m baŋya ni m ma so ŋun kul dɔɣi ma maa nuu ni ka m be maa. Nyini n-diri ka tiri a nuzaanima. Bihi ban nyɛ baɣabaɣa tɛhi ni bimbila, ashee wannama m-bala. Bɔndali ka a kpɛna yiŋ? Warning 1 and 2. Bɛ varisiri ma, di niŋ zuɣu kpaŋ yaɣa daŋ nyubu. Bɛ varisirila nir o ni bi mi shɛli, ka ni din pun mi. Hei nyin dagɔrili ŋɔ! A yi kana paɣa yini ka dɔɣi ti nyɛ pirim ma, a kum. Yinim ban guhira, bomiya din viɛli zali, ka di sa ti paaya ka yi mali yu viɛlli. Warning 1 and 2. Bɔndali ka a yɛn chɛ a jɛrilim ŋɔ? Ni bɔhiri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ nyɛla m mina yɛtɔɣa. Vaɣa bia vaɣa m-bɔhi ma ni mi ma nyaɣisim. N yɛrimi, yaa niŋmi yɛm ka baŋ ni ninvuɣ kpɛma bi sa yɛn lɛbila ninvuɣ chɔɣima zuŋɔ niŋgbarima maa tooni. A bɔhigu ŋɔ nyɛla din saɣim n suhu pam, ka ŋmani din ni ti saɣim biɛhigu tooni din naɣ pa yɛlimaŋli la zuɣu. Ʒiri din ŋmani yuka ŋun chihiri li ka yoma, din niŋ yɛlimaŋli. Wuni n saha, man dɔɣila zuu, ka nɔri ka gamda, di kuli yɛn chana, n yɛn ti nyɛla naa maa. Ban mali shili pam zuŋɔ sani ti kɔŋ yɛliŋ, ka ban bi mi sa mali yɛliŋ. Warning 1 and 2. Saha bela ŋ-ŋɔ, shɛba ni ti wumdi yɛtɔɣ shɛŋa bɛ ni ti bi tɛhira ni bɛ ni ti wum. Dikpuna ni bi chɛ wumbu ka bi chɛ nyihibu la zuɣu, yɛtɔɣa ŋɔ yɛlibu shee n-di bɔ. A daa tɛhimi ni a kɔŋ o m ma, ashe a pala ninvuɣ so ŋun yɛn kɔŋ o. Kpambi yɛligu ni binyiɣirigu ku dɔɣi kpari ni ninkura ban di saɣim tam bɛ maŋ yɛla, sangihi neei tɔŋ tia zuɣu. Ti paɣa m-be yiŋ ŋɔ, yɛlim ma, o ŋun ka a zilisi, ka ti sɔŋ daboli bɛ yiŋa. Din niŋ ka n nyɛ bandi bia zuɣu, n dee zaŋ mi dɔni mɔɣu ŋɔ ni, nyɛ din yɛn niŋ ka a ma bee yiŋ shii maa ti niŋ ka n chɛ ka o baŋ din nyɛ ma. Amaa niŋ ma yɛda ni pini shɛli a ni tiri ma ŋɔ, ka n ti yiŋnim lahibali, ka naan yi saɣi ti a di zaɣ pali. Zɔri Naawuni yuwa pam n-dee yihi la a zuɣu ka chɛ a niŋgbuŋ. To amaa m bar a yi ni ti tim sani jilima, amaa m be n-chɛ a yoli. Kai! Warning 1 and 2.